mwizuka ry'umukamaro bavukanye turonka byinshi. Ca gihome c'urupfu giteye ubwoba abantu bose kwisi yose yiva ikagera, Yesu Kristo yarakimennye. Ntigishobora gusubira kubuza umuntu kuzuka, ntigishobora gusubira kugumya umuntu wagumye mu kuzimu. Ubu dutambuka dushingura nk'umuntu agenda yaja kandi yazi. Naho bintambamyi kandi ntizibura mu bantu, hakaba ibifashi, hakaba ingwane mu rugendo, ibicumuro mubona bikorwa ku isi murabibona. Twebwe turabona iyo tuja ntibituzitira, tugenda tugana ubuhirwe bw'Imana. Intsinzi y'umukama wacu Yesu Kristo iraduhumuriza. Erega urupfu abantu ruratesha ubwoko, bakabura iyo bava n'iyo baja, bakaja kwa muganga bagahindura ibitaro, akabahindurira imiti, bakabahindurira ibipimo, ariko mugaba amaherahera basesaguye utwabo twose, badandaje agatongo canke ayandi matungo, bakaruhira gupfa. Urwo rupfu rudutera ubwoba rero bavukanye, rukadutesha ubwoko. Urwo rupfu nirwo Yesu Kristo yatsinze, ari naco gituma kuri uyu munsi ndabatumiriye. Babandi bagenda ku bapfumu, babandi bagenda kwa rumenyi, batinge nirukire muri turiya na turiya, bakarogana, bakagira ngo naka ndamwishe, batazi ko bamushikirije Imana. Uyu munsi tuje kubasabira nabo ngo bahumuke, bumve ko Yesu Kristo yatsinze urupfu, yuko urupfu atari amaherezo y'umuntu, ariko umuntu ahereza mu Mana. Mu gutsinda urupfu, Yesu Kristo agahambwa, yaraciye mu cobo, arazuka, atwereka natwe nyene tuzozuka, atwereka inzira y'ubuzima budahera. Urupfu ruciye ikirembo ridushikana mu buzima, mu bundi buzima, mu buzima bw'Imana. Urupfu rucika igitarurwa, twebwe tujabuka tugana ubundi buzima, ubuzima budahera mu Mana. Ikibi c'ukwirinda rero nico gicumuro, nico cyose kitwigiza kure y'Imana, kikatubuza kubona Yesu Kristo we nzira, ukuri n'ubuzima, ngo tumukurikire. Yaratwitangiye, araducira inzira, natwe kubera ibatisimu twaratanguye urugendo. None ubu rero muze dusaba Imana kugira ngo urugendo turimwo ntiturucire hagati, ntitujuragirike ngo turonderera ahandi, kandi Imana yatubereye umuco. Tuyobogwe nyabuna na Yesu Kristo, tumukundire, atumurikire, adushikane twese mu buzima budahera. Amen.